En cuanto a la educación ko ore orekoápe mitã'i educación inicial oñepyrũva a partir de 3 años hasta sexto grado roguereko ko ore mbo'ehaópe. Ha upéi katu séptimo-pe ohasa ja ohóma otro lado hikuái, ohóma otro lado. Ha upépe avei ore ro'e que hoy en día la mitãkuéra, juventud-kuéra oñembokatupyry'arã, porque la noñembokatupyrýiramo hikuái la muchas veces la trabajo okápe umíva ejagarra hag̃ua ko'ág̃a ni la empleadorãma ndojepotavéi la ndoestudiái, entonces jaestudiámante arã, upéva romoinge avei ore akãme ha ore familiakuéra akãme que ha'ekuéra oestudiámante arãha. Ha no solamente eso, ha'ehaguéicha ndéina la ko'águi ja colegio mombyrýma, 5000 metros opyta la otra comunidad-pe oĩha colegio. Entonces ore mba'e rojapo rojogua peteĩ motocarrito ikatu hag̃uáicha upévape ore ra'ykuéra ou ha oho la mbo'ehaópe, porque yvy rupíko jamombyry'íma la ha muchas veces la ijehegui cada uno oho hag̃ua ja ijetu'u'i aja la díare. Entonces, Otermina hikuái la hasta la tercero sí, la media la ko'ág̃a oĩma ohóma oho oñepyrũva ohóva facultad-pema mba'e, ko'ág̃a oñepyrũ ja oĩma ohóva facultad-pe oñepyrũma hikuái, entonces ore ndaha'éiko la 100% otermina, pero la oguerreaseápe siempre rome'ẽ oportunidad ha ñepytyvõ rome'ẽ chupekuéra.